Wanama Shinsake, Hatai Kusuk Harungsaka, Muplika Shabai, Poitusato Yapana, Obonokubui, Hatai Kusukma Baikalaye, Zaka Harungkor, or Patimuno Nanyani Bagay, Zoya, Pungsari Lukurogni Paimani, Patimung, Telemura Mungia Kami Blogo Kobzagnai, Kakarashara Edisi Bilesni, Hazarakami Amsayo. Wanama Shinsake, Telemura Hazarakami, Hatai Tajake Kogay, Tanka Tola Kulegay, Obo by 500 foot Kusuk Hatai, Zaka Harungkor, Kanake Poitusato Yapano, Piaba Patimung Kubui, Unya Hanpano, Biabagay 25 Ganini Hatai, Tamoni Asumsa Obahake, Baye Kulaka, Obuni Shumungo, Amsani Lukurogni Bishingo Nugzaka, Gamamung. Patimung Telemura Mungia Kami Blogo Kobzagnai, Kakarashora Edisi Bilesni, Hazarakami wo. Hakang norok na tabuk punung na mucu ani yang bekago yang tui olah hartino ayang nok kung ni kung tam tongo pia tabuk orang kasih hatai tong mani tabuk kerita hatai pura habising habitang ka belai wana ma singca takuro bukuro obatam ni bagi baongka tamu bakaron jeng saime ya mangfi tisane no koyo yang panna ni bagi ang punung na mucu norok no chini korang ni mangfiliwo Jini korang ni botol paisok paijak Telamura kwai district ni andaro kalaine Hazra Parawo noro mugi mangkana hab asuk oro kasi hatai hapung hai oro huksak khailai tongmani tiprasa bosong ni riang bru bosong ni lukurok haipano oro tabuk tamne noro hamang sinugui tong thangnai koikdin kang salo oro je hatai hapung tongmani oba habising keluk thangkani ching koktoma mani ching oro phaisok paika chini khorangni bodol norok nugui tongo chini khorangni mangphileo tabuk a mangphili Hazra Para Telamura Hazra Para ni chimi norok nugui tongo lukurok kebangma upatimungno nainani bagi kebangma lukurok phaisok paijak norok nugui mangkhana chini khorangni mangphileo pia obo upatimung tamni bagi bangkha tamni bagi haba kelukna nangka eba hapung kelukha obon jeng naituk lainai jeng silainai kebangma lukurok bai jeng kok salai jeng norok no phunungnani tai sirinani chaitok nai norok nugui mangkhana pura ha kaisa ha bising habui bike krubui thangman nuka sudu oro ya taibu tongobo jeng khanamani 15 16 kani jaga jorati omti ongkha upati mungkha pia tamni bagi obuki tolao gas thari thangka eba tolati kunu manui grikha na tamo na banglai eba tamhinai bhumikompo abuni maribe banglai ni maribe Amtani lukurok bai kok sawi saiman kha bisiburum no o hatayo khlaijago hukni samung phiaba wasapano onyakho oba haikwana ma singja patimo kebo khe o patimung namatai hamya eba thumnai rok boni rokni samungse hanai salanyani chenglaikhya eba kebo kheba salaikya oboni ulkogo wana ma singja phan hujak tongo hanai phiaba soikubui patimung tamo eba tamni bagai asumsa asuk hatai kusuk bai kuakha obono saitogoi naitungnani no chini khorangni bodolbo sogekya Hazara Kamini o hatayo
Sini korang naik tonai khazan lukurok jeng ayang bekak naik kha sini yagri bekak naik kha sini yaksi bekak naik kha thumdeng jeng nayi jeng saiman khau ba kaisa kiting khaisi obo ha kwagi tong kesani jaga khe kwagi ong tong hiaw tamni bagai oro ang yangni mangtri norok phungnam chu tai ani yagra yaksi norok nukhana kabangma kami gandarni eba kami haksalni lukurok phaiयै o pati mungno nainani bagi phailai jak kabangma kami haksalni lukurok jeng Sekarang yang seguan sugi apa hai nai nai, siapa ekta kaisa wana mas singsa apa hai, nukza gay tong nai dol bayap ni kenaka kena. Bukti kena. Kisah asal ba selai tong mana hai pana, boy thang upai nukang kena, hai nam sung tangka. Ke pai nuk pai kang kena, amo ani je ang lama pai tu wan suk tong man sai belai na juda ke nuka. Abo deh, abo ke sombarni horni 10 tawo ongo pas engke yang ni nokha pimo biya tam biya ke kupur ke phayi aro ongkhata abro ke gurum thangka gurum burum khai engke abo ne pore ke kete ke ko ongko khanata abo kete ke mon ni pore ke pora doha pungsukti thangle ka abo ka burum ko mani tung namo 10 nismiyo ektan jora pura awas knawo ingke chomo saima hiya bot ma ingke azang je aini kumui chong tongo azang ke brang khorang kha ha kwokmi sake chomo thangnai mi ya horoba ingke chongro nokla ba chanok nama to ha ke abono kho ai ke thanai ke pura ha kwokmo no ha ingke salo buku tongko ampu ek doha kumbru buku tong ara ko hu khlaikan shipping tongo ingke no mai kai man mai to rapai kha ingke khoklu ro tongko subai ro tongo abot tongta bazar mullo busuro na abo koto chi konto abo khoklu khebu 20 টাকা tongo 30 টাকা tongo 50 tongo abo hai anumanik 1-1.5 lakh ni mani tongma abo ingke abo ha ko moni tolawo bo bam the tong ban aro bam bo a 1200 ko simo ingka abo bambu purak chokpai tha no ya sentha abo bam pho lukurok norok bo nai naidi washa phano khanaya eba washa phano nogya hajara kamini o wana ma singsa pati mungno norok mugi mankhana belai wana ma singsa ke ha habai ha kuagai oro habai thangka harok kabangma lukurok jengbai tolao phainani chai tokha brobo naina muchui brok phaijak norok mugi mankhana ani yaksi hari rogo boro phaiyi naiphanen phaijak tai kabangma lukurok noro phaiyi tamni bagai opati mung hayongkha eba tamni bagai obo rok nainen jotto phaimani khoroksa takuk sokpaijak jengbo bai kok sanan chai toknai takuk hake orobo bahike phaika tamo khnai phaika jengbo bin khuktin khnane hake takuk puilani sini mung rigadi ani mong Kiran Kumar Debbarma ani kami ke tui kormo gangga nang puila je oro phaimani tamo khnai ba phaika ang kai nok legana haipano mia phaika haipano sanjangai thangka haipano phaija geta gang belanya wanau tamni ke oro tamse borok chin nogana tin to lama kina nokbula chineng ti tamse gari laika bike laika saimale mela haing to khone khna nga mia sarigo phaimana anga sa kaham ka nuklang liya nga tini sal sekang nailang na nei ang phaika ang wan chungmani ke asuk ngya na ni chongmani ang kintu ang chini khorang ta nai tonai tahokte buhu sono sanamu chungo omonor bo phainai phedi belaino kirma sincha ani asaiman le nugya kho nor lanu no khanu nugya saimia agi nana dabra chu songkhu ko pano mo hairo ungkha nei ang khana ko belaino wana kha belaino kirikha o tolao phaiye te kha sruk srung wani belaino kirikhang gangga nang oro tamni bagai o harok haike kelengna nang khai ba tamni bagai nang tam wansuga ang jeta scientifically bebe wan chumi nai kha omo ngai mano o tola je kuno kasa kuno gas test ba je kuno hakor ba surung ekta amte herokon tongi man nang kha khalayo
nga baksa butchi burani ko ang khanai man kha oro tola mutai tong ni borok mutai hoito baksa ka sau mutai phayo baksa ka mutai khari thang kan sau ngai abo to sabni kok no chung mana poito sanai hapono जों ताबुंनाय जे जेनारेशन जेरै रखय चंगो अमो और तलाबो जेकुनो हाकर बा खनि जेसेबां तंगैमान हनै हग्रफोन गेस रखन तंगैमान जों चंगो किन्तु आगिनि जे बर रखय साव मताय तंग हनै बाक्सा और आं जे नायमान खा नरबो नुखना नरबो नुगैमान नाय बाक्सा मताय रगरिवै दुपाथि रगरि सगलाई फुनुगै तंखा हासदे हाबांनि बोखाक्दै ताबुगो पार्टी मुं थायो केबो थाङै सगैमानि कक्तमा गरै होनबा जेसा फानंग्रा थं कक्तमा खानामानि यागुलो वानामा सिंजा अ हाताnya नायनानि बागै आमचायो लुकुरगनि फायमानि मकलक लाय थाथक कैमरामैन अम्बिनी लगी कक्तमा थुमनाय सिट कलनि कक्थम चिनि खरां